Сонымен бүгін атышылы Марғыланның махаббат оқиғасын түсіріп жүрміз. Керемет локация Көлсайға да келіп қалдық. Бүгін бізде командада Нұржан, қазір міне GoPro түсіріп жатқан Нұрсұлтан бар. Үшеуміз өте бір жақсы жұмыстар жасап жатырмыз. Дайын болған видеоны осы бэкстейждан кейін міндетті түрде салатын боламыз, достар. Көріңіздер, тамашалаңыздар. Бағана бүкіл эмоциям береміз. Сүрілім барыс қалай ұнаватыр ма? Сүрілім барыс өте ұнап жатыр. Ықылас фильмске рахмет. Көп рахмет. Шаршадық. Ал достар, кешеден бері көрдіңіздер, біз жалпы Марғылан мен Ақдидардың махаббат оқиғасын түсірдік. Сонымен қатар әртүрлі керемет локацияларға бардық. Енді жалпы қазір кейіпкерлердің өзінен съемканың қалай болғанын сұрайық. Съемка өте керемет болды. Жігіттерге Ықылас фильм шығармашылық тобына, жалпы компаниясына рахмет. Екі күн жаман шаршатты, мойындаймыз. Бірақ шаршаудың түрі де болады. Біреу қуаныштан шаршайсың, немесе жаман дүние болған шаршайсың. Ал біз қуаныштан шаршадық. Көлсайға бардық, Қапшағайға бардық, Сатыда ауылда болдық, одан кейінгі Алматыға келіп, керемет жерде осындай қазіргі заманның металлдарын түсірдік. Жігіттерге шынымен де рахмет. Осы кісілер таза болды. Маған да керемет. Сәттілік жігіттер.